kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kasutusele. Pudel käest väike longs ja kohe edas lahingusse. Edas Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal. Tere päevast, head jalgpallisõbrad ning tere tulemast otsepildis Ale Kokk Areenale, kus homme õhtul kell 19.00 peab Eesti meeste jalgpallikoondis oma selle aasta esimese kohtumise, kui Rahvuste Liiga C-divisioni väljalangemiskohtumises võõrustatakse Küprose meeskonda. Eesti jalgpallihooaeg algas juba kuu aega tagasi. Koduseid meistrivõistlusi on mängitud 4 voorujagu, ka karikavõistlustel on veerandfinaale nähtud ning nüüd on aeg käes koondise jalgpalli jaoks. Eesti jalgpallikoondis pole kevadist kodumängu, seda märtsikuist kodumängu saanud maitsta juba 6 aastat. Viimati 2016. aastal märtsis koduväljakul kohtumisi peeti, kui toona oldi vastamisi maavõistlustes Serbia ja Norraga. Toona oli veel peatreeneriks Magnus Persson, mis annab vast siis aimu, kuivõrd kaua aega tagasi see kõik oli. Ometi märtsikuised mängud Eesti koondise jaoks Joel on pakkunud väga palju ilusaid hetki. Võit Venemaa üle, võit Uruguay üle, viik Venemaaga, viik Serbiaga, noh, legendaarne lumelahing Kanadaga. Need on ilusad mälestused. Ei, selles suhtes, et jah, et jalgpallihooaeg algab ja kõik ootavad tegelikult seda, et viimasel ajal on niimoodi olnud, vist eelmine aasta novembris isegi ei olnud Eestis kodumängu, et võõrsilt tegelikult see on ju peaaegu 1,5 aastat, väga pikk paus. Ja jalgpallifänn ja rahvas, kes tahab staadion tulla, siis eriti kui see COVID-i aastat siin ka võtta, siis tegelikult on kodust jalgpalli on väga vähe olnud. Ja kes tahab veel homsele kohtumisele piletit osta, siis neid kontrollisin on veel saadaval. Tõsi, mõned magusamad sektorid on juba peaaegu täitsa lõpuni müüdud, aga kahtlemata rahvastel mahub juurde ja mingeid piiranguid ei ole, nii et kõik, kes tahavad, saavad mängule homme tulla, ka seda publiku arvu piirangut ei ole. Aga läheme ja vaatame esmalt otsa sellele C-divisionile, kuhu nüüd Eestil on vaja proovida püsima jääda. Põhjus, miks Eesti neid mänge Küprosega peab pidama, peitub siis 2020. aasta sügises, kui Rahvuste Liiga teisel hooajal kuulus Eesti samas salagruppi Armeenia, Gruusia, Põhja-Makedooniaga 6 mängu, 0 võitu, 3 viiki, 3 kaotust, viimane koht alagrupis. Ja nii need väljalangemismängud tulidki. Aga samas see 2020, see tundub nagu niivõrd kaua aega juba tagasi, sellepärast eelmine hooaeg Thomas Häberliga koondis sündis ümber. Ja vaata, neid ümber sünde me oleme teinud ja proovinud, et selles suhtes on, loodame, et see ümber sünd nagu realiseerub mingiks tulemuseks või mingiks selliseks efektiivseks nagu käiguks selles suhtes, et kui öelda ju siis Martin Reim, Karel Voola, tegelikult Martin Reimi ajal ka vist, et oli mingi ümbersünd esimesed mängud, palju väravaid, kohe esimene suur võit, teine võit vist otsa. Seda sama Küprast võidati ka Martin Reimiga, siin samas väljakul. Et selles suhtes need on nagu asjad, mis on väga toredad, aga reaalselt endise koondismängu ma tahan, et see sükkel nagu jääks kuidagi kestma või see ümbersünd kestaks nagu isegi arenguks. Ja loodame, kuna peatreeneriga pikendati ka lepingud, siis väga loodan, et see töö, mis nüüd algas ja see ümbersünd, siis et see nagu muutub reaalselt nagu sellised tulemuslikuks arenguks. 2021 sa vaatsid tribüünilt neid mänge. Mis sinu mõeles see põhiline muudatus oli, mille Thomas Häberli meeskonda tõi? Sest see mängupilt ju muutus ikkagi Karel Voolaidi ajaga selgelt. Ma ei mõtle ainult taktikalist skeemi, vaid kogu see hoiak väljakul suudeti muuta. Ma ei tea, ma arvan, et mingil hetkel mängijad, nooremad mängijad, mingil hetkel võeti palju nooremaid mängijad. Aga need nooremad mängijad on ka mingil juhul saanud nagu enesekindlamaks mänginud. Osad mängijad on välismaale läinud ja see nagu mänguline enesekindlus. Ja samas, eks me ei saa sellest üle ümber, et palju mängid on ka Florast, siis see Flora euroedu ja Flora nagu selline domineerimine
Eesti liigas või siis ka euroedu on aidanud kaasa mängijate nagu enesekindlusele. Et ma arvan, need asjad on, mis on Äberli on toonud just sinna, et olge enesekindlad ja mängigeks, aga ega siin saab ka öelda selliseid kohti, et kus me oleme ikkagi mänginud väga tugevatega, et selliseid reaalseid nagu selliseid eestilike nagu mingid nagu, et me oleme Eesti, et me saame hakkama. Et sellised asju on veel puudu ja sellised on vähe, et ma loodan, et homme realiseerub see, et me saame näidata reaalselt, et me tahame mingit mänge domineerida ja näidata, et me kodus oleme just Eesti väärilised meeskond. Näe, seda mängu domineerimine õnnestus eelmisel hooajal Balti turniiril MM valiksarjas, kus vastased olid Tšehhi, Belgia, Wales. Domineerida ei õnnestunud, Walesi käest võõrsil õnnestus Karl Jakob Heina superpartii toel üks punkt kätte saada. Aga kuulame seda, mida Toomas Häberli eelmisel nädalal koondise pressikonverentsil, kui ta siis meeskonna koosseisu avalikuks tegi, rääkis. Yeah, of course, we are all happy that Ragnar will help us. We were in touch last year, this year again, and yeah, of course, he can help a lot the team. He's a fantastic player, he showed in beide, and of course before, and his personality can help us a lot. You said that players made some very good transfers during this winter period. Now, we are in that situation that we don't have Karl Jakob Hein, who is injured. We don't have Martin Kusk, who is also injured. We don't have all the players abroad playing. For example, Erik Sorga haven't had many games. Ronas Appinen isn't scoring anymore. Jonas Tam came back to Estonia. So how do you evaluate the situation right now? Do you see any problems in this kind of situation that we are in? It's in one way not new. It was last year similar. So Kreida was not playing. We have different players that were not playing, not scoring. Scoring. It's like a little bit how it is in football. It's there are always waves. In some moments, it's a little bit harder. And of course, if you change the club at the beginning, it can be easy. But normally, it's not easy. You have to find the trip, the step in this new culture. And yeah, some players need a little bit more time. But it shows as well that the club choose them because they observe them and they are sure that they can help the team. So I'm not too worried about that. So they will. Later or sooner or later play. So not that. And for us as a national team, it has as well a positive thing. At the end, they are fresh when they come to the national team. So I'm less worried for the last, for the next weekend that something can happen. But yeah, we have to accept it and it's not new. And they will bring good energy to the national team because here they can show that they are strong and they are hungry to play. No selles, et rahvuskoondisel mänguteel mõni mängi on puudu, ei ole midagi uut. See on peaaegu alatine olukord. Keegi on ikka puudu. Eestil seekord põhimeestest on siis eemal vigastuse tõttu väravaht Karl Jakob Hein ja keskkaitsja Märten Kuusk. Räägime esmalt väravahi positsioonist. Karl Jakob Hein, kui ta 2020 Eesti koondisesse 18-aastase mehena tuli, võttis selle esiväravahi koha nagu igasuguse probleemi või tseremoonjata enda omaks. Tegi selle väga kindlalt. Meeskond hakkas teda usaldama, tema usaldas meeskonda, koostöö toimis. Tema varumees on Matvei Igonen, kes on ka eelmisel sügisel tegelikult juba mõned mängud ka MM valiksarjas tegi. Mis sa arvad, kuivõrd suur see Heina ja Igoneni vahe on? Ma arvan, et see ongi kõige tähtsam nagu murekoht või roll, et Eestil on alati tegelikult olnud häid väravahte ja selles võtsid väga õieti, et esimesest päevast, kui Hein tuli, siis selliseid, ütleme, noorele väravahile. Ma ei ole ise ka vist oma silmaga näinud reaalseid prohmakaid, mida on väravahid suutelised tegema. Ja nii uskumatu, kui see ei ole, siis ümberringi, kellega oled suhelnud või jalgpallialaselt, siis tegelikult seal oled kahtlust ka, et peale kahte-kolme mängu, et Hein ongi see number üks. Täiesti nagu sobib sinna, teeb oma asjad ära ideaalselt ja kõik on see. Ja nüüd on see küsimus, et Eestil ei ole kunagi, ühelgi jalgavõistkonnal ei ole väga, kas ta on koondis või klubitasandil, et ei ole väga selliseid olukordi, kus kõik mängijad
on kogu aeg olemas või terved. Meil on ainult üks või kaks puudujat. Nüüd, kui ma lugesin seda või vaatasin see intervjuudeks, siis tegelikult noh, Igonen ja Sapinen ju tegid superhooajad Flora eest, Eestis täielikud kuningad, kui niimoodi öelda, siis jalgpallis väga, väga super ja head isiksused, head mängijad ja nüüd on läinud mõlemad nagu ära, eks. Ja vaadates, kuidas Igonenil võibolla ka ei ole kõige paremad ajad, et seal alles hiljuti väikesed prohmakad, siuke enesekindluse kadumine meeskonnakaaslastega, nägin ise neid väravaid, et siuke ebakonflikt, et tegelikult nüüd on tal hea koht, kus kas on näha siis, kas see suudab realiseerida ennast Eesti koondise eest või siis on mingi ebakõla, et välismaal ei ole nii lihtne ja saada. Ja ma tõin selle just esile, et Rauno Sapinen, eks, et peatreener ütles, et ei löö väravaid. Ja samas ma ütlen alati, et Eestis on kahjuks on suht lihtne headel ründajatel, kui seal teas meeskonnas lüüa neid väravaid. Rauno on domineerinud neid kasti, lõpetunud väravaid, suurim väravakütt, väravaid tuleb ühest otsast teise. Kas tal on esimene või teine välisleping eluseks, et põhimõtteliselt esimene korralik profileping ja see näitabki seda, et ei ole nii lihtne. Et see igapäevane töö, igapäevane olemine ja välismaal ei ole tegelikult lihtne. Et mul on tegelikult kahju ja võibolla see keskkond võibolla ei ole ka talle, et võibolla ta oleks pidanud võibolla kuidagi rohkem vaatama, millises see keskkondad sa sobib, võibolla selline rohkem Skandinaavia stiil, kus on Eestiga lähemal, et see just oleks, on minu arvates mängijatele ülioluline, kui nad koondises on põhimehed. Ja täna on kahjuks... Selle seerinus on, et vähemalt, et kui Sapinenil tõesti praegu Poolas mänguaega ei olegi või noh, on mõni üksik minut, siis Matvi Igonen ikkagi mängib. Et ta jah, on küll olnud paar sellist paar eksimust, aga ta vähemalt mängib ja tema puhul kindlasti tasub nagu noh, toetuda, saab ta ise eelmise hooaja Flora Eurosarjale, kus ta oli väga kõvad kogemused alla. Aga läheme, kui nüüd kaitseliini vaadata. Noh, Märten Kuusk, kelle kohta on noh, kui Indrek Selinski seal 2020 lõpus ETV stuudios ütles, et me nägime praegu koondis järgmist kaptenit, siis tuli välja, et ta nagu ei valetanud, sest Märten Kuusk on mängis ennast sealt alates kindlalt põhimeheks, on Toomas Häberli all koondise abikapten olnud, tema nüüd vigastusega kõrval, aga noh, sind oli küll nüüd parim võimalik asendusmees võtta sinu sõbramehe Ragnar Klavani näol. Ei, selles suhtes ma ütlen, et mingid asjad ikkagi kompenseerivad ühte ja teist ja tegelikult kas nüüd Ragnar on täna siin, on väga hea meel, kõigil, mul ka, aga samas on ju meil veel mehi, kes peavad mingil hetkel, et lõpuks on see, et kui üks või kaks nagu seda pusletükki on nagu puudu, siis Eesti koondis peab ühel hetkel muutuma selleks, et täna me oleme juba nii kaugel, et meil on valikud ja me saame vangerdada. Ja õnneks on neid, no, eelmine kord oli jälle see, et kõik ründajad olid, mida teha on ju. Täna on see, et okei, üks mees on väljas, teine asendab, super, et Raku on tagasi ja selles suhtes on väga lihtne. Eks, et, aga tegelikult meil on veel mehi, veel mängijaid ja mida suurem see konkurents ja mida parem on ja mida mängijad rohkem arenevad, seda lihtsam on ju koondise treeneritel ja koondisel kokku tulla ka ja mängida. Aga Kuuse kohta tõesti, et ta tegi selle sammu, jäi hiljaks minu arvates, et oleks võinud juba minna mõned aastat siin tagasi, aga sellepärast, et ta on hea mängija, ta on töökas, ta on selline enesikindlus ja varasemalt mõned sellised prohmakad, mida me ka oleme näinud koondise tasemel, A-koondise tasemel, ma arvan, et need ongi sellest tuld, et ta ei ole seda õiget reaalselt nagu mina veel leidnud, kui ta nüüd on hoos olnud ja kahju loomulikult, et ta ei saanud tulla. Aga Ragnar Klav on siis Märten Kuuske, noh, või temast jäänud tühimikku aitamas paigata, ning kuuleme nüüd intervjuud endise Valerenga, Almelo Heraklase, AZ Alkmaari, Augsburgi, Liverpooli, Kaljari ning praeguse Paide linnameeskonna jalgpalluri Ragnar Klavaniga. Jah, et viimati 2019 aastal olin koondis, et see oli valikmäng Hollandiga, et sellest on nüüd 2,5 aastat möödas. Kindlasti on ta eriline, et kui koondise esindamine eriline ei oleks, siis võib-olla oleks sammu juba pilit kotti viskanud, et see on alati olnud minu jaoks väga tähtis asi ja eks sellepärast
ma andsin ka mõista, et kui on vaja, siis ja kõikidele osapootele sobib, et siis on alati see võimalus olemas ja nüüd ma siin olen. Viimane kord, kui ma nüüd siin koondise juures olin ja vaadata hetkeseisu koondises, mis on ka uue peatreeneriga siis tulnud, olles nüüd siis rohkem aega nii-öelda kõrvalt näinud, siis on kuidagi meeskonna ühtsus, positiivsus on väga suure tõusu teinud ja ühtne grupp on, kus kõik annavad endast maksimumi, et hea tulemus teha ja Eesti koondist esindada. Mitte, et varem seda ei olnud, aga lihtsalt ongi mingisugused faasid ja nüüd sellest on võib-olla raskes seisust on koos välja kasvatud ja jõutud sinna maale, kus on väga hea gruppi tunne. Jah, eks minu selline pikem paus, eks seal erinevad põhjused, et igal ühel meil on ka nii-öelda eraelu, siis on erinevad faasid karjääris, on sul jah, mis iganes fitness seis sul tol hetkel on, et minu jaoks on alati olnud, kui ma koondisse tulen, et siis ma olen parimas võimalikus vormis, et kui seda ei ole, siis on keegi teine selle koha peal ja niimoodi oligi, et praegu nüüd on selline siis situatsioon, kus ma leidsin ja nii-öelda peatreener leidis, et äkki teeme ära selle ja niimoodi on, et ma ei olnud kunagi öelnud, et ma mitte kunagi enam Eesti koondist ei esinda, vaid eks seal olidki erinevad põhjused. Uue peatreeniga olen jah, selles suhtes pikemalt juba ühenduses olnud ja enne igat laagrit eks me oleme nii-öelda suhelnud, kuidas see situatsioon on, et tundub, et nii-öelda Eesti jalgpalli üldsus kui ka meeskonnad hästi omaks võtnud ja ta on suutnud sellise positiivse pöördele tuua praegu koondisse. Minu enda seis, et ütleme niimoodi, et ma olen alati läbi oma karjääri ise enda kõige suurem kriitik olnud, et seal on alati neid asju, mida tahaks paremini, mida ei tahaks paremini. Et aga see on see hetkeseis ja tuleb endast parim anda, et hetkeseis siin Nations League, et meil on need play-off mängud Küprusega ja need on väga tähtsad, et me saaksime säilitada koha selles seltskonnas, kus me olime. Et neljapäeval staadionile tulla on kindlasti erinevaid põhjuseid, et COVID-situatsioon on pannud limiidid peale, kus ei ole saanud koondis täismajas mängida. Siis on tähtis play-off mäng Küprusega, et meil on kõikide inimeste tugeva ja nii-öelda ühtsena suudame seda koos teha. Nagu ennis sai märgitud, siis Rõnar Klaav on praegu Paide linnameeskonna keskkaitse, aga samal ajal on ta Joel Tallinna Kalevi president ja sina oled Tallinna Kalevi tegevjuht ja 1. aprillil naljapäeval saab sellist pulli, et Paide linnameeskonna mängib Tallinna Kalevi vastu, et olete juba Rakuga ja sellest mängust mingi repliike vahetanud, mõtteid jagalud, et kuidas see kõik nagu välja hakkab nägema? Ei ole. Ei ole üldse. Ma olen Paides, ma Kalevis, me oleme rivaalid. Okei. Aga kuidas ta nagu Kalevi, Kalevi asju te ikkagi arutate koos? On ju nii? Loomulikult, et selles suhtes täna keelistes me oleme head sõbrad juba aastaid ja koondisekaaslased ja perekonnatuttavad. Selles suhtes me arutame kogu aeg ja ega see ei muuda, see absoluutselt muuda. Tegelikult ütlen ausalt, et me pole kordagi sellest rääkinud, et tegelikult oleme mõelnud, et Paide ja Kaleviga planeerime võib-olla isegi pigem sügise poole või suve poole sugest mingid perepäevad, kus me oma ajal kohtuksed näeksid Kalevi inimesed, näeksid Ragnarit ka Kalevi koos. Et sellised ideed on käinud, aga ta teeb oma asja ja ma loodan, et tui, et midagi siin tervis alt ei vea, et saab ikka Paidega Kalevi vastu väljakule, et saab mängima. Et selles suhtes, et mina tahan teda mängima. See vaatepilt on, kõik ootavad seda, muusul. See on huvitav. Ja meie noored on ka valmis. Tahtmist täis loomulikult. Aga selles suhtes me arutame neid asju kogu aeg ja ma arvan, et Ragnar keskendub, on kogu aeg seda tooni võtnud, et me räägime siiski, üldjuhul siis on meil väga hea suhelda, kui ta on meeskonnaga laagris, mängudes, hotellides, vaba puhke hetked, siis need on need momentid
ja tegelikult tema fookus on täna mängimine, treeningud ja tihti ta saa paljudes asjades osaleda. Aga läheme nüüd tuleme, mitte ei lähe, tagasi Eesti koondis homse mängu juurde Küprosega ja räägime natukene Eesti olukorrast edurivis. 2021 oli Eesti koondis jaoks ka selles mõttes erakordne ja erakorraline aasta, et väravaid lõi Eesti meeskond palju, lõi neid kauneid, lõi mitmekesiselt ja neid autoreid oli ka rohkesti erinevaid mehi. Koondise peatreener Thomas Häberli sai tõdeda, et tal on tegelikult valikus neli head ründajat. Tal oli võtta Rauno Sappinen, kes lõi Eesti liigas väga palju ja eurosarjas Eesti jalgpalluri kohta ainulaadsed 11 väravat. Oli võtta Henri Anier, Paide linnameeskonna ridades Premium liiga parim väravakütt. Oli võtta Erik Sorga, kes on nendest kahest mõlemast mehest teissugust tüüpi ründaja, selline väledam, teravam natukene. Ja oli veel ka Robert Kirs, kes FC Levadias mängis järjekindlalt kõik võimalikud ukrainlased ja muud tegelased pingile ja võttis selle Levadia esiründaja koha endale. Tal oli neli meest valikus, aga praegu, ja olukord oli ründeliinis väga hea, praegu vaatame Sappinen paraku Klivitše Pjastis pingil, Erik Sorga Jöteboris tuublis, Robert Kirs Levadias ikkagi Liliodaga number 2, Henri Anier ainsena jätkuvalt põhimees mängib aga Tai kõrgliigas. Kuidas seda ründeolukorda nüüd siis vaadata enne neid mängi Küprosega? No, et vaata, ütledki need, et üks aasta on ründajad, nüüd on kaitsed, on ja nüüd on ründeprobleem, et need ongi, et need kõiguvad, on ju, ja aga selles suhtes, et ma arvan, et me ennem natuke siin arutasime, et väljak on selline mitte võibolla kõige paremas seisus. No, me kasutasime sõna, ütleme, mis algab sõnaga pomm ja lõpeb sõna kauk. Jah, et selles suhtes see näha on, et siit ülevalt on näha ja midagi on nagu läinud nihu, et aga võibolla on ka aastad ja kõik muu olnud, et midagi ei ole teha. Aga on auklik keeruline väljak. Siis kes lööb väravaid, kes on sellise mängustiiliga jõuline, suure kehaga suudab mütata Anijäreks. Mm-hmm. Et ega siin väga palju valikut ei ole, et kui mõelda, et ta tuli Taist, võibolla pikk reis ja kõik muu, aga piisavalt aega. Ja tal on mõtle, kui hea rahulik, Tais peab 40 graadiga mängima, homme on hea mõnu silm. Homme, tal on nagu seda hapnik on keha täis, et saab mütata rohkem kui... Selline mäng, mis on, esiteks ta on kevadine mäng, kevadine väljak, teiseks väljalangemismäng. Asi olukord, kus Eesti jalgpallikoondis tegelikult oma ajaloo jooksul ongi olnud üliharva, viimati play-off Iirimaaga 2011, aga pärast seda ju sellist kahest mängust koosnevat kodusvõõrsil duelli, kus on vaja võita, polegi Eestil olnud. Need on ju mängud, kus maksab tahe, enne kõike on see tahtega mängimise kohta. On ja ma arvan, siin on vaja lihtsalt aru saada kogu ütleme siis koondisel. Ja kogu inimestele, et neil on toetust vaja, nagu Rakko ütles, et tulge ja toetage. Neil on vaja toetust, vahet ei ole, kuidas see mäng algab. Meil on koduseinad, kõik see, et me oleme siin viimane mäng, kui me isegi vist mängisime Belgiaga, et alustasime hästi emotsioon laes, lõime 1-0 ette ja siis varises kõik see niimoodi, et tegelikult et meil on vaja seda toetust, kõike muud ja kui öelda selle tähtsusest tõesti, siis endise koondislasena ja täna jalgpalli tegelasena, mul on vahepeal isegi kahju, et kui kuuled seda sõna, et meil on võimalus muda liigasse langeda ja 2022 aastal ei soovi, et Eesti jalgpall oleks muda liigas ja seda niimoodi nimetatakse. Ja see on lihtsalt nii palju igalt poolt läbi käinud ja nüüd me peame lihtsalt kõik koos seisma selle eest, et vabandust väljendused fakit, et lähme peale ja annan maksimum. Ja ma arvan see, et meil on kodus see esimene mäng, siis see on just eelis, et me saame nagu siin näidata seda, kes me oleme, et Küpros panna värisema, et need peaksid kodus olema väga ettevaatlikud. No me mõlevad enne siin arutasime ka tõsi, et me eeldame, et Henri Anieril homses mängus on väga tähtis roll, aga Henri tõepoolest pidi reisima nüüd Taist siia Eestisse selle mängu jaoks. Sul on ka enda mängikarjääris kogemus olemas, kuidas on väga hoopis teisest ajatsoonist Eestisse tulla ja koondise mängu jaoks, kui sa Ameerikas siia käisid. Mis on see peamine murekoht, mida see pikk reis nagu tekitab? No meditsiiniliselt on öeldud, et üks tund ajavahe on üks päev. Oleneb see, millal Henril oli viimane mäng ja millal ta jõudis Eestisse. Et selles suhtes, et meil on mäng homme, kui ta jõudis Eestisse, kas laupäeval või pühapäeval. Pühapäeval. Siis tegelikult pühapäeval juba oli Eestis, on ju. Siis tegelikult taastamiseks on päris okeilt aega nagu. Et ma ise tulin Ameerikast kuskilt isegi
ma mäletan, üks reis oli vist Los Angelesest, et 9 tundi ajavahe ja sul on tegelikult pühapäeval jõuad ja kolmapäeval mäng, siis see tegelikult jätab nagu mingi jälje. Mm-hmm. Aga ma arvan, et tal on samamoodi, tal on väravate pealt, vorm on hea, väravaid löönud, natuke olen jälginud ka tema tegemisi ja selles suhtes, et see aeg peaks olema täiesti piisav sportlasele, kes on vormis, et siuke 4,5 päeva, 5 päeva. Kuulab nüüd, mida Henri Anier ise enne homset kohtumist asjadest arvab. Ma arvan, mul vorm on hea, et mis ma nüüd tais olen 2,5 kuud kõvasti trenni teinud ja väga häid mänge alla saanud, et Eestis oli samal ajal pre-season siis, et või hooaja ettevalmistus, et ma arvan, mul on väga hea hooaja ettevalmistus siiamaani, et enesetunne on hea. Võttes arvest, et eelmine hooaeg, siis koondisega eelmine aasta oli meil pigem positiivne, et ma arvan, et on väga palju positiivset kaasa võtta ja peame selle enesekindluse kindlasti nendele kahele mängule kaasa võtma, et väga tähtis on meil jääda C-gruppi püsima. Et mäng ju on mulle tööalaselt sarnane igal pool on, et eks igas riigis on oma nüantsid, mis on väga erinevad, et just tais, ma ütleks, on see kliima võibolla, mis mõjutab, mis teeb seda mängus natuke lahtisemaks just teisele poole ajal, et mis mulle ka ründana meeldib, et pall käib kiiremini väravalt väravalle, et ja mängid on väga osavad ja tehnilised ja liiga on väga võitluslik, et kõik võivad kõiki võita ja hetkel proovin nautida igat päeva ja igat trenni ja igat mängu. Eks see on väljakutse, et suur väljakutse, et ja eestlasena mul on au siis seal olla ja mängida, et see on mastaabilt nii suur, et juba väljakul, mis toimub, on nii väga palju nõudav, et kliima on, ma ütleks, number 1, mis on väga suur erinevus, et ligi 40 graadi iga päev, et kui seal inimestel on juba välja astudes korteris natuke särgi kisub märjaks, siis et seal väljakul seda pressingut teha 90 minutit tööd teha kõvasti, et kift väljakutse, et algul oli mõni nädal raskem, aga nüüd olen nagu rohkem harjunud ja erinevus on palju, et inimesed, kultuur, kõik siis, mis on platsiväline samuti, et ja lennureis läks väga sujuvalt, et see, et kui ma nüüd koondisse tulin ja saabusin täpselt õigeks ajaks, mul on tunne, et päike paistab ja taevas on sinine ja kevad algas, et kodus on aata hea olla ja koondis, ma arvan, meil on praegu hetkel väga hea energia, et just see energia enesekindlus, ma arvan, tuleb kindlasti nendele mängudele kaasa võtta. Need, kellele jalgpall on südame lähedane, ma usun, et ja loodan, et need ka leiavad tee staadionil, et meile mängijatel on see ülimalt tähtis, et ma ütleks, et nende jaoks me ju ka mängime seda, et ma loodan väga, et inimesed, ma saan aru, et ka COVID-piirangud on ära võetud, et staadion tuleb rahvast täis ja annab meile lisa jõudu tähtsaks mänguks. Ja mul on selle üle väga hea meel, et Ragnar on tagasi koondis, et läbi aegade Eestis parim jalgpallur ja ma usun, et annab meeskonnale palju juurde ja minule isiklikult ründajana mul on hea teada, et meil on meeskonnas, meil on kõik mängijad väga kvaliteetsed ja Ragnar kindlasti annab jälle meile seda lisakvaliteeti veel juurde. Need olid Henri Anieri jutud. Meie aga Joeliga hakkame nüüd pakkuma, et kes siis homme Eesti algkoosseisus on. Ega tegelikult väga palju ilmselt selliseid nagu mõttekohti ei ole, sellepärast, et kui ka Thomas Häberli koondise nimekirja vaadata, ta ei kaasanud sügisega võrreldes mitte ühtegi uut mängijat peale Ragnar Klavani. Ehk et ta läks nendele ülitähtsatele mängudele vastu jõududega ja mängijatega, kellega ta eelmisel aastal sai tuttavaks, kelle ta on lahingus ära proovinud ja suures plaanis see on tegelikult ainumõeldav lähenemine, et need ei ole praegu mängu, kus saaks midagi uut proovima, katsetama, hakata, siin on vaja kogu see eelmise aasta töö nüüd tulemuseks realiseerida, need on väga selgelt ainult tulemuse peale mängud. Muidugi, absoluutselt sellest me ju enne rääkisime ka, et nüüd on vaja see reaalne, see, mis me ütlesime, see uuesti sünd, siis Häberli sünd, eks on vaja nagu seal tite jalgadest vaja nagu nüüd käima lükata. Et ja ega seal praegu ei olegi, et kui tulevad jälle Balti turniir või treeningmängud enne siin järgmisi rahvus, seal saab ju vaadata, kes on Eesti liigas esile kerkinud, kes on nagu teinud edusamme. Kindlasti mõned mängijad
ma arvestades Eesti koondist mõned mängijad võib-olla langevad sellest valikust mingi aeg ka eemale, kuna ei saa absoluutselt koduklubis mängida. Et ikkagi duubel meeskonnas mängida ja võib-olla mitte väravaid lüüa või siis kuskil pingil istuda, no, siis tuleb hakata treenil. Täna on tal kõik need olemas, kõik teavad tema käekäiku, liikumismanöövreid, kõik need asjad. Et nüüd on see nagu tõehetk. Ja miks mitte alustada seda tõehetke täpselt samamoodi, nagu enam-vähem ilusti lõpetati. Väravas on Matt Viigonen. Keskaitses kõigi eelduste kohaselt Karol Mets, Ragnar Klavan, Joonas Tamm. Seal ei tohiks mingit üllatust olla. Ei tohiks, jah. Keskpool kaitses samamoodi. Vaevalt, et hakatakse lõhkuma hiilgavalt toiminud kolmikud Vladislav Greida, Mattias Käit, Konstantin Vassiljev. Ja ma ei usu, et see Vassiljevi vahepeal ründesse viimine mingitel aastatel siin mul võttis endal nagu tuju ära, et keskvälja maestro ja, ja see, kus tema positsioon on, et hakati ümber mõtlema mingid asju, siis Vassiljev mõtleb ise oma positsiooni ümber, kui selleks vajadus tekib. Ta suudab mängu ajal, ütleme niimoodi, minna sinna, kus on vaja ja kus on nagu tark olla. Ja, et praegu Premium liiga põhjal vaadates Kostja vorm, no pagan, on hea. No tema vorm on alates Florasse naasmisest, ma arvan, olnud parem, kui ta kuskil välismaal viimastel aastatel oli. Et super ja ma arvan, et see näitabki seda, et ta ei olnud võib-olla siis välismaal just selles kohas, kus ta tahtis või kus ta oleks nagu olnud selline sõidumees või sõiduvees siis. Ja seda on olnud minul hea vaadata ja kui mingil hetkel spekuleeriti äkki, et äkki ta ei pea siin vastu kunstmuru, kõik muud asjad, siis jalad on nagu noorel kitsel ja ma arvan, et Kostja oskab ennast väga hästi nagu häälesta selles, et pigem kas või targalt kuskil õiges positsioonil seista, kui rumalalt ringi mõtata, et selles suhtes, et ma arvan, et see kolmik on sama. Ja need Tarmo Rüütli paroolid, et parem targalt seista, kui lollit joosta, need Eesti jalgpallist kaduma ei kipu. Ei, need ei lähe. Need ei lähe. Aga küsimus on äärtes. Pärast seda, kui Artur Pikk haiguse tõttu peab praegu meeskonnast eemale jääma, homme teda kindlasti jälle, võib-olla kordusmänguks on, siis vasakul äärel ütleb loogika see, et Häberli armastab mängida ju tasakaalust väljas äärtega, kus üks on ründavam, teine kaitsvam. Nüüd ütleb loogika, et nüüd peab olema vasakäär ründavam ja seal on variandid kas Henrik Ojamaa või Vlasi Sinjavski ja paremäär on kaitsvam, kus on variandid Michael Lillander, on Sander Puri, on Maxim Baskotši. No jah, et selles suhtes, et nii me mängisime on ju ja kas nüüd panna Taio Tennist on ka ju veel väljaseks, et vigastusega ja ja selles suhtes mina arvan, et ta võib-olla ikkagi arvestades Eesti nagu praegu Premium liiga pealt, võib-olla tõesti Henrik Ojamaa on sellel positsioonil, kus ta töötab üles alla ja kindlas juhised, et saab natuke rohkem riske võtta. Ja teises ääres, noh, siis seda ma ei oska isegi pakkuda, et eks nad lähtuvad sellest, et kas... Vaatavad ilmselt treenina ka. Et ma arvan kindlasti, et kes on millises paremas vormis ja Flora pealt siin... Või Eesti mängijate pealt sa näed koha peal iga päev, et kuidas kõik toimib, on ju trennid, aga nüüd kas Baskotši on just sinna nagu äärdeks kaitsvamas rollis, et kuidas ta on seal mänginud Tottenhamisel noorte meeskonna eest ja mis positsioonil täpselt ja kuidas. Et see on natukene küsimärk minu jaoks. Ja siis on variant veel Sander Puri kogemusi usaldada, mis on Häberlile läbi erimise aasta oli tema jaoks väga tähtsal kohal. Talle meeldis see variant ja ta, noh, Sander oli tema jaoks see mängija, et kui oli vaja mingi kindlat lahendust, ta leidis Sandrile on selle kindla lahenduse. Ja Sander on olnud selline, et ma olen näinud, et ta meeldib enamus treeneritelt on selline hea nagu variant alati olemas. Töökus, moraal, arusaamine, kõik see. Täna on just see küsimus mulle, et kus ta Tartu Tammekas, et millises rollis ta mängib, mis tema konkreetsed funksioonid on, kas ta on rohkem äärel, kas ta on pigem hästi palju on ka keskel on ju, siis keskel meil on suht mehitatud. Nüüd tema roll on nagu, näe, vahetas meeskonda, rollid on nagu võib-olla natuke muutunud ja läinud, et aga ma arvan, tal see klass ja kvaliteet on olemas, et saad aru ja ta on seal nagu harjunud olemas, et see ei tohiks probleem olla. Ning siis edurivi. Kõige eelduste kohaselt ikkagi Henri Anier, Rauno Sappinen, selle paariga, ma usun, homme lahingusse minnakse. Aga siin tuleb nüüd öelda, et jah, kui vahetusmeeste seas kindlasti on Erik Sorga ja on Robert Kirss, siis ühte meest me ei ole maininud, on Sergei Zenjov, keda tegelikult Häberli eelmise hooaja esimeses pooles kasutas väga vähe, ei leidnud talle täpselt kohta, aga sügisel, kui Zenjov oli ka Flora eest hoopis paremasse vormi tõusnud, siis tegelikult Zenjov, kui ta mängib Flora sääre peal, siis koondises
tõusis ta tegelikult edurivis valikuks. Ühes mängus ta alustas suisa põhikoosseisus edurivis. Nii et tegelikult on ka tema variant seal edurivis olemas, kuigi ma arvan, et Anier Sappinen ikkagi alustavad. Ma arvan ka ja reaalne on see isegi, et võib olla, et vastavalt mänguseisule Senjov on suuteline ka ütleme sellist aktiivsust ja kiirust lisada ka veel äärtele. Ja samas on, mul on kogu aeg meeldinud, me siin enne natukene diskuteerisime, et Erik Sorga on selline väga hea varumees, et Eesti koondisele. Ja ta mängib vahetusest sekkudest, nagu teeb paremaid esitlusi. Lihtsalt on nii. Et kui on vaja, ütleme, kaks mängu on vaja põhis alustada, siis võibolla me peame tegema nagu mängu sisse elama pool tundi, kõik see, võibolla see ei olegi tema roll. Võib juhtuda, et ta tuleb mängu, lööb kohe värava, teeb oma etteasted ära, võib juhtuda nii, et mäng venib ja siis tema see efekt kaob ära. Ma olen näinud hästi palju tema pealt, et kui ta tuleb sisse, tal on seda energiat, kiirust, rünnaku lõpetamist, kõik on olemas. Ja siis on võibolla mingil hetkel, kui juba vastane peab suruma, siis me koostjad ja sealt keskelt lükkavad neid liini taha, neid sööte, kus tema oma kiiruse ja kvaliteediga suudab need ära tuua. Et mina arvan, et isegi esimene vahetus on kindlasti Sorga, et ja siis vaatame edasi, kas seal on juba Kirs või Senjov, aga Senjovil on kahjuks võibolla, ütleme niimoodi, et võibolla Kostja on hästi palju esile tõusnud nagu Eesti sellesse Flora süsteemi ja Eesti liigasse tagasi tulnud ja kõik see, siis Senjov on võibolla kuidagi niimoodi, et mingid vigastused, mingid mõõnad, koondises ei ole võibolla nii palju hästi läinud ja Kostja on suutnud paremini ennast nagu sulanduda sinna igaste rolli, et ta oskab paremini lihtsalt need asju teha ja ääremängijal võibolla ääre või ründaval mängijal alati olegi see nii lihtne. Nüüd aga kuulame intervjuud jalgpalluriga, kelle tase on stabiilselt hea, ehk et selline väga kindel ankur Eesti kaitseliinis on juba mitu aastat olnud Joonas Tamm. Kuulame tema mõtteid. Hetke vorm mul on hea, olen saanud Floraga trenni teha ja mängida. Ootused mänguks on kindlasti kodus see mäng võita, et oleks võõrsil kergem. Ja et me olime Türgis laagris ja juba siis me oli siuke ärev ja mõtlesime, et mis võib juhtuda, et juba rääkisin natuke agendiga ka, et kui peaks selline see juhtuma, kuhu minna. Ja läksime siis Türgist tagasi ja siis paari päeva pärast oligi nii, et hakkas sõda pihta ja pakkesin hommikul asjad kokku ja hakkasime Eesti poole sõitma. Päris keeruline oli sellepärast, et kui me sõitma hakkasime, siis esiteks mul oli ainult pool paaki kütust. Esimene probleem oli kohe see, et kütust leida. Siis me kuidagi saime tänu Viktor Levadale, kellel oli mingi tuttav kuskil linnas, kes pani meil paagi täis. Ja sealt sõitsime edasi piirijäärde, kokku läks 18 tundi vist. Jõudsime piirijäärde, piirijääres olime umbes 36 tundi järjekorras ja sealt, kui saime juba poole, siis oli kõik lihtne. Endised tiimikaaslased on kõik seal Poltava linnas, seal hetkel on rahulik. Päris tavapäeva elu ei ole, aga midagi juhtunud seal ei ole. Eesti jalgpallitase tundub, et on sama nagu ta oli, nii on raske võrrelda, aga mängud praegu on olnud Paide, Levadia ja Kaljuga ja kõik on läinud ikkagi raskelt ja võitluslikult ja kuigi me oleme need võitnud, aga ma mäletan, kui ma mängisin siin, siis oli samamoodi, et tugevad mängud. See liigas see püsimäämine on ikka ülioluline nii meie mängijate kui koondise kui üldse koondise nime jaoks, et mängud on väga kindlasti võita ja et jääda püsima. Staadionil võiks tulla kindlasti kaas elama ja aidata meil saada hea tulemus. Kindlasti Ragnari roll on väga, väga tähtis koondises, tal on väga palju mänge, ta oli meie kapten. Nüüd ta ei ole pikka aega mänginud, aga ma arvan, et tema koos mängida on väga meeldiv. Nii, võin lubada, rohkem meil intervjuusid teile näidata ei ole, aga stuudio lõpetuseks mõned mõtted ja prognoosikanud homseks kohtumiseks. Kõik mehed on rõhutanud, kuivõrd tähtis see C-divisioni püsima jäämine on ja see on, see, ja Joonas Tamm ütles väga õigesti, et lisaks kõigele muule see on ikkagi Eesti koondise maine küsimus. Et see on piinlik, kui tuleb kuuluda sinna D-divisioni, kus on Euroopa 7 kõige nõrgemat meeskonda. See ei lähe mitte. Aga nüüd nagu öeldud, tegemist on kaheosalise duelliga. Homme kodus, järgmisel teisipäeval Larnakas võõrsil.
mis on see tulemus, mis tuleb siit kodust kaasa võtta, et see võõrsil mäng oleks, noh, ei saa öelda mugav või lihtne, aga mis on see nõndalda kohustlik tulemus homsest mängust? Mina arvan, et tuleb keskenduda sellele, et meil oleks mõlemad mängud, et me looksime momente, et alates esimest mängust, kuidas me loome momente ja taga oleks kindel nukk nagu peal. Et me lähme teisele mängule sellega, et meil on kõik reaalselt nagu, ütleme, et rumbid on meie käes. Ja mina mõtlen seda, et selline 1-0 edu siin annaks see, et vastane peab ju kodus hakkab midagi tegema, et meid lahti murda ja muukida. Ja see ongi see, et kindlasti ei taha mina jalgpalli inimesena, fännina, et me hakkame kuskil taga istuma, hoidma, me ei mängi jalgpalli, siis tegelikult see ei ole meile kunagi edu toonud, et ka suurtemate vastaste vastu, et ta on häid näiteid, et me istume Portugali või Saksa vastu oma kastis, ikka meil lüüakse lõpuks Belgia, aga alustasime aktiivselt, siis vajusime ära, istusime taga, lüüakse need momente, ikka lüüakse. Eesti liigas müüakse koondise mängijatele väravaid ja lüüakse ka mõjal, et selles suhtes, et ma arvan, tuleb julgelt enesekindlalt mängida, kui kõik mängijad ja kõik treenerid ja kõik saavad selle arust, kui tähtis see on, et me ei taha olla seal, et minu mure on see, kas me saame Ale Kokk Arena kunagi uuesti täis, kui me hakkame selliste vastastega mängima, kes meid ees ootavad tulevikus. Kui Eesti võidab need kaks mängu Küprosega, on Eestil ootama sees siis suvel, juunis ja samuti septembris-oktoobris mängud ees C-divisioni alagrupis, kus vastasteks on Põhja-Iirimaa, Kosovo ja Kreeka. Kui kaotatakse, langetakse D-divisioni, siis Malta ja San Marino. No selles me võime kindlad olla, et Malta ja San Marino peale staadion täis ei tule, aga Põhja-Iirimaa või Kreeka peale siis juba no, annaks mõelda, annaks nuputada. Ütleme jah, kui me need asjad teeme ära, siis loomulikult arvestas kogu olukorda, siis pikad pausid on vähe mänge olnud ja Põhja-Iirimaa, sealt on juba fänne kõvasti, ma arvan, oodata. Kreeka samamoodi, eriti suvekuud, ilus ilm, veel parem on ju korralik väljak. Et on mille nimel võidelda ja on mille nimel lahingusse astuda ja San Marino vastu, noh, ütleme niimoodi, et olen ise mänginud ka päris palju kordi ja esimese koondise värava oli Malta vastu üldse, kui ma ei eksi. Kas oli Moldova või Malta, et siis ja Maltal. Ja siis selles suhtes, ega noh, need on sellised meeskonnad, keda ütleme jalgpalli fänn või selline jalgpalli inimene väga innata ei oska, et kes tahab tulla nagu nautima head jalgpalli. See on mul loomulikult, see on jälle Eesti saab siis värava arendada mängu, hakata uust sündi tegema, aga seda me ju ei taha. Me tahame kuuluda paremiku, me tahame jõuda kuhugi ja ma arvan, selleks tuleb lihtsalt olla julge, enesekindel ja minna hambad risti, et tänapäeval Eesti koondisele kingita mitte midagi, et ma arvan, mitte midagi ei ole karta. Seda julgust ja enesekindlust Eesti meeskonnale homseks rahvusteliga kohtumiseks Küprosega soovides ütlevad Joel Lindberg ja Ott Järvela siit Ale Kokk Areenalt praegu aitäh. Tulge homme staadionile Eestit toetama. Ilusat kolmapäeva jätku. Nii kõvasti on kuuma antud, isegi pingipoisid jõuavad vahet pidamata. Aga väljakumängijad tulevad ka kosutusele. Kudal käest väike longs ja kohe edasi lahingusse. Edasi Eesti, siit peab tulema. Siit tuleb kohe pikk pall ette, kes on uus variant tekkimas. Hoi, kuidas Eesti täna kuuma annab. Siit saab tulla küll. Kulbet, alati sündmuste lähedal.